Usibusiso akukho lapha engincedisa khona kodwa apha uyandilawula indlu yendoda yami le. So kwena fela le bana mo ntlong le ene le Sibusiso awuna ntate mo ka tlung Akunandade apha endlini. why wena o tsenya gogo stress ayisinkukwa hawo Angalo wami ne abantwana bahambe baye kuphi emakubo hayibo akiri mama bona o hlokofetse wonke umuntu unekuba ngithi abaye kumama bababo asimo habo ne bana ba mo abazukulu kukithi la uthuba di drugs ne Ufundiswa igama lami Manqoya kwaKanyawuza. Ngoku ngicela sisi undincede kunomnyana wami onguSibusiso ongafuna abazukulu bami. Nabazukulu umama wabo akasekho uthi mabaphume apha. Ulanze ukuthi umama wabo watshona. Ngoku akuyindlu yendoda yami le. Indlu yendoda yami le akangeni indawo kule ndlu kayithi uzabagxotha. Akazobagxotha ngamane kuphuma yena apha uSibusiso. uSibusiso ke ngwana wa bukae umntana wa bukae mo how many kids you have Abantwana bami bebe uzala abantwana bathathu okay bebe bathathu okay abantwana bami. uSibusiso yilast born. Okay. uSibusiso yilast born. so nobatla gore rona re sikuncede kanjani mama Nincede uSibusiso ahlukane nimnazike nimfake ku-social ahlukane nabantwana bami ahlukane ngabazukulu bami abazuphuma apha indlu yendoda yami. uSibusiso mama uneminyaka emingakanani Yo una 20 kulonyaka. and na umbizela amaphoyisa next uzame kanjani ukuthi vele umxoxe Andiyazi lento ukuthi uSibusiso ndiyamthanda ndoyika umbizela amaphoyisa ngoba uzawubotshwa angaphume angasaphume ejele. ukyela abantwana ukutya wenzani kahle Uyabatyela ukutya akafuni noba bathi unomona ngalo lonke ixesha xa besitya unomona uSibusiso angabantwana athi mabagodi bayama bazawuya kanjani ngoba umama wabo watshona abazange asixelele ukuthi bathole bafumene phi abantwana bawatshona. banezijara zekae bana babenyane ba banajara zekae Omunye una 15 omunye una 10. so kwena fela ubahlokometseng ka ntlong Bahlokomelwa ndim apha endlini bahlokomelwa ndim apha endlini akalwa ndiyazi ubaba uphi akukho apha engizamthatha khona. so wena at least ubatla gore ayi tronkong cause re mo tsenye thupanyana uSibusiso ndithiniwe ngoku nguSibusiso ngoku ndinibizayo ndithiniwe nguSibusiso uyasela enze yonke into ashaya into zakhe enze yonke into makaphuma ahamba ejele. uSibusiso akukho lapha engincedisa khona kodwa apha uyandilawula indlu yendoda yami le. so mo kwena fela udula abantwana baziya ndawo apha kophuma yena uSibusiso hamba ufuna indawo yokuhlala. so kwena fela le bana mo ntlong le ene le Sibusiso awuna ntate mo ka tlung Akunandade apha endlini yo ndim nabantwana. a o ska wara mama rona re tlo go bitsa ke biditse maroto wa ka gore a tsamaya go batla Sibusiso mabamkhangele uSibusiso undidine sendiniwe yabona ngoku kufikele lapho ndidiniwe khona ngoku uSibusiso ufikelele lapho ndidiniwe khona makahambe. awufisi ukuthi at least mama kudala ndimxelela uba makanathi kuSibusiso makahlukane nabantwana andanoba umthetho wakho ufuna umfazi nakulo mntana. hawu ubenzani kahle angathi uSibusiso uyaganga uwesi kulona 15 andanoba ufuna umfazi namakahambe ufuna umfazi uSibusiso makahambe ayofuna umfazi mayelazo bazoxovu abantwana bami abazokulwa bami kathi soze. hayi maki emetse pele maroto aka ba mlandile uSibusiso bathi akitsebana ile ko kae today kwangoko wena nisiphilisa kanjani pha endlini siziphilisa ngemali yami yomndende leyo yomndende yena sekufanele ndiyondlela nabantwana uyayifuna utye imali yakho utye imali yami uhlala pha kwakho benkade ndimnika nayo le mali into enayo ngoku ndina ngokuthi abebhizi ngaba abazukulu. Akuna case ngena or maybe tla ba rape or something koko cause leyo ngathi yathusa o vele aba stowed ustowed nje bangichaza baka cause batlo umthola Sibusiso ngene ke yena gre Sibusiso uye ya mori bua le moholo ska botsa bontoni goko kopa re dule fatshe Sibusiso kopa o dule fatshe ne re tlo go hloniphana ke re ngicela ukuthi ihlale phansi koko usonthele la phansi abafanele uthetha nandiniwe nguwe ndibize ndibambizile okay retsa so Sibusiso amasoja ndidiniwe nguwe Sibusiso ke nna Dineo ne re tswa ko Josie Bioscope and re tlile ke gogo re biditseng re tlo o bolla le wena so re kopa cooperation re khone dula fatshe re utlwe le story sa hao wa bona a re utlopele gore gogo a reng uthi theni ngixelele ukuthi ufuna ukuthini gogo ndithi uSibusiso makabethu makashaye okanye ejele andisamdingi ubaphethe kakubi abantwana uba bavula uvaya abantwana uthi mabahambe bayephi ngoba umama asekho kuphi kwamakubo unoba zakuva kakuhle ngawe kuphi kwamakubo ngoba mina zange ngixelele umntana mbawo bafumene phi abantwana zange ngixelele. Okay wena Sibusiso ikhihle pile wena Sibusiso why wena utsinga gogo stress
Ayisinkukwa hawo. Angalo wami ne. Abantwana bahambe. Baye kuphi? Emakubo. Hayibo akiri mama bona o hlokofetse. Wonke umuntu unekuba ngithi. Abaye kumama bababo. Akiri wena una le 20. Tsamoya gagagwe ge. Go to your house. Kukithi la. Bona kusema. Wakuluna u20. Ke bazukulu mo. So Hayi. Ushapa bana babathu. Cha, baqeda ukudla la ekhaya. Okay, thingibale zami izinto. Wena uyasebetsa nawe, wethe bitheka tsa uyasebetsa. Let me explain. Okay. Baqeda ukudla la ekhaya. Kukithi la. Kukithi la. Utlo respect gogo mo pela rona. You gonna respect gogo in front of us. Ngihambile mina. Nangilanda la ningilanda khona. For lento le? Yeah, akiri wena ushapana le gogo. Wamuhlokomisa akiri wena abantwana next time uzawuza ku Erikisho una le high blood linogo. inyuki abantwana banemakubo. Banabo baba babo. Asibaza ubaba babo. Bazodla la kithi phela la. Yazi umuntu onentshebe ezifana nezakho ne kumele ngabe uyacabanga before ekhuluma because umdala nje intshebe lezi zisho ukuthi ngoba sihaphilili kanje ebusweni zisho ukuthi umdala siba so manje lezi zinto zishoyo nezinto zenzayo zihambelana nalendlela obukeka ngayo akwaqala ngeke ube proud yona ukuthi uyadla la ekhaya kuphela and abantwana abangakafiki kulezi ukuthi bezisebenzele abakakhona ukusebenza ugogo sabakhulisa wena ufuna ukuthi leyo advantage iphiwe wena ona 20 othole ixesha lokuthi esikolweni uyofuna after that uzichoosele life una 20 manje and abathi next no okay nithini ke istatement sokuthi kukithi la akusema kubo la ke nithini kimubone libona akiri kimugogo abone la bazukulu la akiri mewa bana balo umama wabo lo shoni umntwana akho nithi lo mama umntanami ushonile ayisimo habone bana bamo abazukulu kukithi la uthuba di drugs ne yawuhlanza ne kanwa usokujalo boba uhlantsa bobo uyadai buya ku wrong mo yesibali awutshele mina uthi uyaphuza wena ne ngiyabuhlaba fucked up ne if ube right la inhloko sibali usho ukuthi ungaba proud ukuthi kube lo beer uyiphuza everyday ngoba ibeer yi more than 20 rand kuba awukali yakhe la uzubonisa ukuthi kusekhaya hayibo kuyakhiwe mos na indlu sahlalisana gogo wena isifiso sakho manje ufise ukuthi siyenze kanjani ngalomfana ningamqapha ngamatshe kanye nimbambe nomvalela are go shape wena wa disciplinary akiri wa go ithuta you gonna o batla go re go fundisa how to be a man. No. That's the only way how we gonna solve you to sikufundise wena how to be a man because ningifundisa kanjani ukuba iman. Okay, re tlo tsamaya wena. Okay, nina mani bona mina nibonana nibona iman. Wena uyitsibe hore tlhompa mmago le rrago gore malatsi a go ba matela. Ngalendlela athetha ngayo kunini yambona ukuthi uyazibonakalisa ukuthi umuntu onjani. Uyazibonisa uba umuntu onjani apha ekhayeni. Ewa mmona gogo. Ndibethwe kokwethu. Awutlo ubethiwe wena utlo utsamaya kere. Wa ba bona masoldier ke ditshaka tsa since when you are a man rena re bona boy and re utla boy they're gonna take you and solve you re go itse go tlamile o ye ko teng o kae mo so ke besingaletha le sign yeah and o tlise le koloi already bangishiya leni ngize khona awuna shiya jo wethe so msimano ha tsamaya you not going anywhere wena awe go ra motsamaisa go pheli leso sikhathi sakho ngoba makamba wabuya right wabuya ingqondo yakhe isebenza ihleli pha ucemba if watsamaya msimano o go tlo go improve ha mo jarteng hayi kuzophola nje kube sweet lwena healthy hawo injalo ngizaba right nje kakuhle emzimbeni lo mntana unikhuphula i-fresh high blood. And ngisho ngithi even abantwana abafeel like they welcome to abantu. Kayasiza nje ngathi kuzisigebengu mayengena ngegate bathi yo baziqoshela abantwana bayazi ukuthi hey uzosivula uvala ngoku. Esivimba nokutya nomona kukutya ongathengwanga nguye akenzanga kwanto apha eyadini lo mntana zenzo. Sibana chelete kuluna mari uthaka chelete wena. Okabatla wahlanya uthi wahlanya kukithi mntana bathi khona singamletha lo manje mutsameise umumbili waka wena udibona hamba mutsameise ngawari ngokuzomlungisa lo mfana hayi atsamaye saya into hawu athatha isikhathi woza utlapele ke nana hore toiletry hayi gogo uzompakela masambo umpakele ska wari utlo ba save gogo awona mosimane o tlo etsa njwalo awona mosimane o na le 20 years o tlo go direla mbostoutumo ladies and gentlemen batho ba ga Jozi bioscope a go le 20 years o nwa bojalwa go tsho gore o itha gore o monna
go raya gore o itha gore o monna but dilo tse banna ba di etsang ba phanda dilo tse banna ba di etsang ba etsa sure gore ba tlhokomelela lelapa. They are head of the house. A ona mongwana o stoutunyana o tlo go iketsang ka re ntlo ke a hae mo ra o mo solva rona. I know ba mo pintshanyana mare seng yalo a re condone violence here. Josie Bioscope, my name is Dina Caro. Re thole everywhere Josie Bioscope. Tlogela monana ga go le one fela go dirisa puisano. Go tswa mo go nna and the whole team. We love you and see you again. Ngana bathi kunanto ebalekile lento njengathi impahla zonke ezikrazukile sohamba naloko esidala kahle. So lo mwadime diaparo. You guys lo mkadime diaparo. Sithenga phambili, sithenga phambili. Oluzo mkadime diaparo.